Lasi kardom kadokave ta, labangso alam ke-arjulonglo, lasi neli ta ning dukpik anlo. Lasi aphi nehin pen sitame nangphan chomrong me chomrongso kedodun pameji aphan Arnam ahirjume nanghangpilo. Lapen pini arni nang lason kacheplang nangji kalilang. Sitame monit athe achethe, monit atum khangdun un-e pu ajoine nang pini damjuilo. Lasi chomrong me chomrongso le dodun pamenon lapen netum aphan pusitame ahirjume nanghangpidun bomlo lapen nang sitame chomrong me chomrongso kedodun pameji aphan netum sitame Arnam ahirjume nanghangpilo. Lapen nangphan Karbi arat nangcherap rin pen labangso hem nangkekimpi anta nangduk tekang papleng longle aphi, lasi nening dukpik anlo. Lapen ik Jinu aphan pusitame jinsopik anlo, alang ko-an lone kachobor-i pen kerapdun, phi aphan akai rengdun nangji, akai mesen nangji, kedo thai mesen nangji pu ajoine puvoiphit sitame phi abang achethe, itum achethe nangchetongdundedet si pini chomrong me rap nangkoklo. Lasi ik Jinu, monit atum ke aning duklo, puvoiphit sitame monit achethe ke itum khangdun un-e apotsi nang pusitame nangning chepangsamnon lapen nangning chiberkhutnon, nangphan kachiru nangtheklok pen ne sitame nening dunopik anlo. Lapen phi aphan ne ko-an lone nang video kelang ahut, phi aphan nang ahormu keponpi, phi aphan kopipi lone nangkeponpi, ko-an nening nangkarongdun. Puvoiphit sitame pirni arni phi itum ala kedo apirthe along pen abang ke damjuilo. Lasi phi batai batai ningje lemdetlo. Chomrong me chomrongso dodun pamenon lapen dodun long pameji aphan nangphan pusitame Arnam ahirjume nanghangpilo. Lapen ephrang lapuson kavedetji aphan abang ke ilitum atok atok pusitame ephrang abang ke tovar melang kipi abang kenangsot, non phi kithi nang pusitame isi matha damlo pulo tangte tovar kedam kevang kasiksak, hospital kahelo, labangso ajoine apotsi phi sitame pini lason akeso pen tame jok un-edetlo. Lasi ning dukpik anlo. Lasi pini nening keduk alamthe abang ke pansong chepaklang unpo phi, lasi chomrong me chomrongso dodun pamenon. Kardom.